Jotono khulum kani channel lo angkai tomong nonoro kani channel lo takpan subscribe khlaya ko angkai subscribe khlai ready ang ketar job advertisement te online information related videos sanamo angkai fadi tini kaisa ketal notification alenai o notification kai NIT Agartala ni bukhakti rijaka angkai fadi notification no ailena o notification tamni bakti rijaka no video no baithak jorate nai tongdi kaham kai angkai o notification rijaka naidi National Institute of Technology Agartala ni bukhakti notification rijaka 8 tarikh June ni 2022 o notification rijaka provisional list of shortlisted candidate dono tikhlaijaka omo direct recruitment post angkai technician tai technical assistant tongo group A angkai electrical engineer electronics and communication engineering electronics and instrumentation engineering MCA te computer science tongo angkai group B o tongo civil engineering mechanical te production te group C o tongo bioengineering chemical engineering te science omo NIT Agartala o non teaching staff ni bagai je form fill up khlai tongnai rokni shortlisted candidate tikhlaijaka ke reference number tongo notification ni noro reference number bo nainai di angka o jaga o sajaka naidi shortlisted candidate dongo bumung rijaka o jaga o norok nainai di abumung toda tong angkai norok ni tomung norok technician by technical assistant apply khlai tongkha angkai ingke oro to exam date toruya kho angkai exam date te koekdin ulo runa hini oro sajaka angkai norok ni tomung no bumung rok hai ke no ni chaya rok kono mung sasuk borok no sungjangnai hai ke sajangnai tongkha angkai oro borok ni mail rijak tongo aro norok 3 days ni bisingo norok ma sungnai borok ni email o ma hornai nori tomung no chaya rok tongoi tongkha angkai oro to notification sajaka date angkai tekisa ulo rejaknai hini saka angkai omo angkai naidi post angkai technician ni oro je eligible candidate rok ni bumung shortlisted tikhlaijaka angkai oro kwbangma bumung tongo norok nainai di oro serial number application number tongo tei name of applicant tongo tei gender tei categories rijak tongo angkai oro bumung tongo norok nainai di kwbangma no bumung tongo registration tongo gender tongo male tongo haike kwbangma no norok tomung no apply khlai tongkha angkai nainai di norok ni bumung oro toda tong tei norok ni serial number busuk registration number rok busuk angkai oro kwbangma no tongo angkai oro ni bisingo no norok ni bumung rok phan chaya rok tongkha angkai boni mail o norok rohor di 3 days ni bisingo norok ma rohonai correction rok ni bagui angkai o jaga o nainai di kwbangma no tongo bumung angkai norok tomung no technician ni bagui apply khlai tongkha angkai to nainai di technician angkai norok ang PDF no ri rwano o post kainai no angkai norok takphano ani channel no subscribe khlaiya kho angkai subscribe khlai ready ang omo haino ketal job advertisement te online information related video sanamo angkai oro 9618 ta post tongo angkai norok nainai di angkai jotono no hambai.